scucha Canal 90 FM. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 21 02 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subs nan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lamar, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs unicamente na Subway. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Feliz merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia, deseando bo un dushi comienzo di weekend, awe djabierna, Friday the 13, djabierna 13 di maart, juist, un fecha cu hopi hende ta kere den dje cu ta fecha di dia di mala suerte. Toch? Lucky 13, no. Algun ta bisa mala suerte, algun ta bisa bon suerte. Friday the 13. Y asina mes, awe nos ta kuminsá ku hopi noticianan, kuminsando primeramente lokal y nos lo bai sigui ku internacional. Y de internacional nos lo papia di un update di e situacion den Medio Oriente, um, war den Middle East. Nos ta bai papia tambe di eh, partido ayanana ta tin eleccion na Nepal y un ex-rapper A gana e elekshon na Nepal. Nos ta bai tin tambe notisianan for di NASA ku nan tin komo meta pa lansa astronautanan pa biaha rònt di luna dia promé di aprel. I tambe nos ta bai tin nos notisia edukativo positivo. Awe nos ta bai papia di Barbulet ku ta regresá Inglatera despues di dékadanan. Asina mes, laga nos kuminsá ku nos promé notisianan di awe djes tres, Friday the 13th. Ami ta Jenny Rey Dirks i ataki nos promé notisia. Den konekshon ku 40 aña di Status Aparte i 50 aña di Himno i Bandera, ata a prepará pa duna un mensahe positivo. CEO di ata Ronella Cruz ta indiká ku ata ta e patrosinadó prinsipal di diferente eventonan ku tin e luna aki, ku ya kaba a kuminsá by the way, i huntu ku gobièrnu i tambe diferente stakeholders. Ofisialmente ata a lansa un video di promoshon ku yama Mi Rason. CEO di ata, Ronella Cruz, ta splika. E selebrashonnan di e periodo aki, pues Luna Kultural, 40 aña Status Aparte, 50 aña di nos himno i bandera, nos komo ata bin ta prepará di kon nos ta bai kontribuí na esaki. I ta un honor di por kontribuí na, mi por bisa, kalendario kompleto di diferente eventonan ku tin e luna aki. Mi ta bisa ku orguyo ku ata mi ta kere ta e patrosinador prinsipal di tur esakinan. kolaborando ku gobièrnu di Aruba i otro instansianan, pero tambe diferente otro proyektonan ku nos ta traha riba dje. I awe nos ta lansa un un di nan. Nos ta yam'é Mi Rason. Pues pa rekordá tur hende di nos propósito komo Aruba, di kon importante e ta komo un nashon pa bo tin bo propósito presente, pa kolektivamente tur hende sa di unda nos ta bin, Unda nos ta awe, pero unda nos ke bai tambe i karg'é ku orguyo. Nos ta reflehá hopi awe i pa medio di e produkshonnan ku nos ta lansa, i mi ta bisa produkshon pasobra ta un un pelikula korto, pero tambe un kanshon ku nos ta lansa ku su mesun videoclip, manera ta konosí ata ta hasi hopi tambe riba nivel lokal. Esaki ta un e ta un refleho di e etapa den kual turismo ta ta haya su mes den dje. Nos ta sinti ku komo ata sigur ta hopi importante pa invertí den nos produkto turístiko, pero tambe den konsientisashon, den optimismo, den trese mensahenan na manera kreativo asina aki dilanti. I pa asina nos por sigui konta ku e nashon ku ta kere, ku ta sigui lora manga. I traha, traha pa bienestar di nos tur. E ta un esfuerso kolektivo i nos mester di un i tur pa ta parti di e mesun vishon einan i pa yuda karga. Pues, esaki ta primordialmente dirigí riba nos komunidat lokal den e kaso aki. E CEO di ata, Ronella Cruz, ta bisa ku ta ata ta pone hopi énfasis riba kultura di Aruba i i pa konservá esaki, pero na mes momento ta konsiente ku kultura ta evolushoná. Kultura di Aruba ta mará na e turismo i pa e motibu aki mes Aruba mester mantené su identidat. Nos komo ata ta pone hopi énfasis riba nos kultura, riba preservashon di esei, rekonosiendo ku kultura ta sigui evolushoná si. Pues por mira por ehèmpel den e kaso aki kon nos ta traha ku artistanan di mas edat pero tambe hóbennan i di diferente manera. Pero e ta en bèrdat dikon importante pasobra turismo ta inevitablemente mará na nos kultura tambe. No solamente ekspreshon di nos kultura ta importante, pero tambe e hasi posibel ku nos ta krea plataformanan asina aki unda ku nos artistanan por ekspresá nan kreatividat di diferente manera ku ta bon pa e bishitante, ku ta bon pa preservashon di nos mesun orguyo tambe i ku ta inevitablemente mará na nos e bienestar di nos turismo. Ambos pa e komunidat tin e konsientisashon di kon importante esaki ta. i di otro banda nos bishitantenan ku por gosa tambe di ekspreshonnan kultural ku ta asina importante. E Minister di Turismo Wendrick Cecilia tambe tabata presente na e lansamento di e premie Mi Rason. I e mandatario ta indica cu ta trata aki di un pelicula cortico cu ta yena di creatividad y talentonan local. Sumamente bunita cu huntamente cu Ministerio di Turismo, Aruba Tourism Authority nos ta lansa un premier cu yama Mi Razon. Esaki ta un, bo por bisa un pelicula cortico yena di creatividad, di talento local, di autenticidad e palabra cu e pelicula aki ta refleha di diferente di nos exponentenan local importante cu ta embahadornan di Aruba. Esaki ta un manera mas con turismo di Aruba ta contribui na conserva nos identidad, documenta locual cu ta e autenticidad y identidad di Aruba y comunica esaki tambe cu nos bishitantenan. Pasobra Aruba ta mas ku un destinashon turístiko, Aruba ta un kas, Aruba ta un hogar, Aruba ta kultura, Aruba tin su herensia kultural, su norma i balornan i kada bes ku nos por reflehá i komuniká esaki di un manera atraktivo na nos komunidat, na e generashon nobo ku ta lanta, pero tambe nos bishitantenan, tabata un éksito pa nos i mas aun den e konteksto di e selebrashon total. Nos ta selebrando kuarenta aña di Status Aparte. Esaki ta wòrdu lansá komo antesala di un selebrashon di diesocho di mart ku ta marka sinkuenta aña di nos himno i bandera, símbolonan di nos identidat. Nos ta wak ku turismo tambe ta kontribuí lokual ku ta konservá lokual ku ta nos herensia kultural, dokumentá lokual ku ta nos herensia kultural pa generashonnan ku ta bini. I lokual ku mi semper ta gusta bisa ta komo generashon nobo den gobernashon, komo generashon nobo den polítika nos ta pará riba skouder di gigante. Nos tin un historia, nos tin un herensia, nos tin un identidat bunita ku nos tin ku konservá i nos tur tin e responsabilidat i sigur ami ta sinti komo parti di e generashon nobo e responsabilidat di konservá tur lokual ku ta hasi Aruba distinto, úniko i speshal pa e generashonnan ku ta bini. Mi ta kere esei ta nos responsabilidat mas grandi i mi ta kere ku awe tambe. Aruba Tourism Authority y Ministerio di Turismo asumi nan su responsabilidad di duna un granito den conservacion di nos herencia cultural. Un bunita nochi pa nos artistanan local, pa nos comunidad y una bes mas turismo contribuyendo na conserva locual cu ta e mensahe di nos identidad di Aruba. Minister di Turismo ta konsiente ku generashon nobo ta un generashon difísil, pero Ministerio di Turismo ta trahando ku un programa pa trese mas konsientisashon bou di nos generashonnan nobo i tambe esnan ku ta traha den sektor hotelero. Tur nos tin un programa cu ta andando a base di Aruba Excellence Foundation, bo tin diferente programanan di certificacion, pero nos ta bay intensiva esaki pasobra na scolnan, pero tambe locual cu nos ta wak cu hopi di e personanan cu ta traha den turismo, den sector di horeca, hotelero, ta carece di e conocimentonan basico, kico ta e identidad, kico Aruba ta nifica, kico Aruba ta para p'e, principionan cu ta uni nos y tambe e mensahe. di kiko tur Aruba ta nifiká pa nos, pero tambe kiko por nifiká pa e bishitantenan. I nos kier bini ku i intensivá e proseso di programanan di sertifikashon. Un di e aspektonan ku ta importante ku nos ta trahando riba dje ta ku na momento un persona bin biba na Aruba, E tin ku haña pasa dor su trayektoria di permisologia. Nos kier mara esaki tambe di inburgering, pasobra bo tin imigratie, pero bo tin integratie. Inburgering di nos personanan ku ta bini Aruba pa nan konosé tiki di nos herensia, nos kultura, pero tambe ta importante pa esnan ku ta traha den e sektor aki konosé nan propio identidat, sa di unda nos ta bin, sa unda nos ta bai, i nos ta intensivá esaki esaki konhuntamente den ku Aruba Tourism Authority. Pero lokual ku ta importante den e kuadro aki ta ku konseptonan i inisiativanan asina aki ta duna un kontribushon di un manera hopi atraktivo, di un manera hopi aksesibel komuniká e mensahe di nos destinashon, di nos kas ku ta Aruba i mi ta sigur esaki lo sirbi e propósito aki. Presidente di sindicato FTA, José Figaroa ta sigui desaroyonan cu ta tumando lugar riba e decision cu gobierno ta tumando riba e posibilidadnan cu por habri un di dos pilar economico pa Aruba. Despues cu e cambionan cu a tuma lugar na Venezuela ta importante pa Aruba evalua e situacion cu tin den region y mira mas di cerca kico refineria por significa pa Aruba, asina presidente di sindicato FTA, José Figaroa ta splica. Despues cu e cambionan na Venezuela, of cambio, en todo caso a bin a bin detencion di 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 Maduro, kico e cambio precies ta bay bira ainda nos no sa. Mi ta kere hopi hende verwacht un cambio hopi radical, hopi lihe y loke nos ta wak ta toch cu ta cana hopi mas slow di loke loke nos a a verwacht. Pero en todo caso pa loke esey a trece un discusion over di kico ki e refineria por significa pa Aruba. Aunke promé ku esei tabata tin plannan, tabatin asta akuerdo ku Hulanda ku lo bai kuminsá ku desmantelashon di esaki. E kambionan geopolítiko a hasi ku a bin un pregunta riba kiko ta kiko lo mester pasa ku e refineria. Mi ta kere ta importante pa nos distinguí dos kos. Bo tin tantu bo tin e refineria un banda i bo tin e tankinan ku bo wòrdu usá pa almasenamentu di krudo na e otro banda. Pa loke ta trata e refineria mes, mi ta kere e refineria tabata tin un ròl históriko hopi importante pa Aruba durante hopi aña. No solamente pa Aruba, pero pa mundo. Nos por kòrda tempu di Segunda Guera Mundial, Aruba tabata un di e produktornan mas grandi pa loke ta trata fuel pa e aliadonan. Pero E realidat mundial a kambia si awe. Dus mi ta kere di nos banda wak kalke refineria pa e por pa e por wòrdu poni bèk den den funshonamentu e mester ta ekonomikamente rendabel. Nos no mester lubidá ku akinan na Aruba tres operador grandi a operá e refineria aki di kual e promé tabata tabata Lago i tur na sierto momento a opta pa Sera e operashonnan i e tabatin un motibu su tras i esei ta ku e realidat pa loke ta refinamentu di petroleo a kambia. Antes Aruba e refineria manera ke tabata tabata un refineria top of the line pero awor aki nan e ta un refineria ta kasi shen aña bieu as a matter of fact den tres aña e ta kumpli shen aña i ta un refineria ku no ta na e standardnan mas ku otro refinerianan internashonalmente ta. E presidente di FCA ta duna di conoce cu e preguntanan ta riba e inversion cu lo mester haci den e refineria, cuanto esaki lo costa y si e ta rendabel pa Aruba drecha esaki pa e por comparti internacionalmente y competi tambe. Loke ku ta un realidat tambe ta ku e sistema di refineria tambe a kambia mundialmente. E ta sigui elaborá. Pues e pregunta ta keda si kon leu i lo ta un invershon di mi nos no ta papia mi ta kere nos ta papia di mas di sientos di miyones kisas nos ta papia di biyon di di dòler lo mester invertí pa trese e refineria na e nivel na un nivel ke por kompetí internashonalmente no. E realidat internashonal a kambia ku bo tin refinerianan na Merka mes ku por rafiná e petroleo pisá ku òf ku ta sali for di krudo pisá ku ta sali for di for di Venezuela lokual antes no tabata e kaso. Entonces e tabata un balor agregá dor di tene kinan tabata un refineria ku a wòrdu traha spesífikamente pa rafiná e petroleo di Venezuela pero mientras tanto internashonalmente e realidat di refinamentu a kambia. Pues mi ta kere pa loke ta trata e parti di refi pa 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 trese bek komo refineria mi no sa kon faktibel esei lo por ta internashonalme riba riba un un sorry riba un nivel ekonómiko no ku i atrobe un invershon asina ke men ku bo lo mester drai pa añas bo ta hasi un invershon asina grandi pa bo operá un dies diesinku aña despues bo lo stòp atrobe bo ta papiando di invershonnan di di hopi aña ku ku e refineria lo mester drei. E situashon di Venezuela ta keda un vraagteken ainda tambe. Kòrda ku dor di ya eigenlijk nalatigheid di hopi aña na na Venezuela pa loke ta petroleo e ya e kon hopi e produkshon di di petroleo kon lihé lo oumentá ora moe el a baha. Venezuela un tempu tabata produsi tres miyon bari pa dia awoki ta apenas ta yegando rònt di un miyon bari pa dia. Dus tur eseinan ta konan ku ta ku ta hunga un ròl den si Tin ku pensa pa habi refineria komo refineria bèk. Di otro banda nos tin si lokual ta e almanesamentu di petroleo, no bo tin tur e tankinan i esei mi ta kere ta algu ku si ta bal la pena pa nos komo pais wak aden. I segun José Figaroa, ta Aruba comete un eror durante e ultimo añanan di a laga refineria bai atras, principalmente instalacion. E ta referi na dje i Kòrsou por a tuma akshon di biaha, pero e por a hasi esaki pasobra refineria di Kòrsou no tabata den un situashon deplorabel manera esun di nos. Ku Aruba a kometé durante e último añanan ta tambe di a laga e refineria òf en todo kaso laga e instalashonnan bai atras manera ku el a bai atras. Dus Kòrsou por a hasi e move einan pasobra Kòrsou ta ta kla pa kuminsá risibí krudo mesora. Aki na Aruba mirando e situashon den kual e refineria ta, mayoria eksperto ta bisa bo ku Aruba asta si el a bisa boso kiko mi ta bai p'e. E no lo por a risibí nada pasobra a laga e refineria bai atras asina hopi ku e ta bai tuma bo tempu pa pa asta por operá djis pa pa storage. Pues esei ta un desbentaha ku nos tin lamentablemente dor ku no a kis pa no mantené e refineria den òf en todo kaso pa loke ta parti di storage ku e por e por operá mesora. Pero, manera bo ta bisa, ta oportunidatnan ku tin eyfó. Dus, nos no mester, mi ta kere e lo ta un eror pa nos komo pais fiha solamente riba un solo oportunidat. Nos mester wak kiko tur lo por sosodé. I manera bo ta bisa, wak data center, tur e tipo di kosnan ta pone ku bo mester start from scratch, mientras ku bo tin sierto instalashonnan kaba ku bo por probechá di nan. Economicamente, segun mirando cu tin otro islanan den Caribe ta haci esey, pues e ta e ta un e ta un posibilidad cu nos no por laga un banda y manera bo ta indica corectamente nos no por tarda tampoco riba dje pasobra pa dia cu nos bay tuma tur nos tempo pa tuma decisionnan pa ora nos tum'e ya nos e competencia ta asina grandi afonan cu no ta bal la pena mas, pues nos mester ta un poco proactivo, nos ta laat caba pero esey no ta kita foco nos por nos por Purba ainda di haya pida di e bolo aki. Tabata José Figaroa, presidente di sindicato FTA. Demas noticia, Aruba ta crece tur dia y hopi hende kier bin biba na Aruba y hopi hende kier bin haci negoshi na Aruba, segun director di KVK. E ta elabora mas e situacion cu tin actualmente riba negoshinan cu ta bin y trahadornan cu falta. Yeah, we have a lot of plans. So basically, just like all the other years, uh, every year we make a, a, a strategic year plan. Just like the previous years that we did uh, did the same. Last year was all about labor shortage. Uh, well, we noticed, of course, that a lot of hotels and a lot of rooms were built, and and uh, we saw a massive shortage in labor on the island. Um, this year we have some other priorities on top of the priorities that we already had, because labor shortage, it, it doesn't go away. Uh, uh, it's still there. But other things that we will focus on for this year um, is, for example, um, that that um, um, one of the things that, that we see a lot. Uh, so, like Chamber of Commerce, we always start with a, a strategic plan for the year, like like previous years. So basically, this year as well, we see, of course, that uh, because of all the, the extra rooms that were built the last couple of years, the, the previous years, labor shortage was a big issue, eh? finding employees for all these additional rooms and, and extra companies that, that started. But that contributes as well to a lot of extra pressure in the island. Eh? If you look at the beaches, beaches are, are overcrowded, are very full. All the facilities, the roads, everything that comes extra with all these additional rooms. That's a big of a challenge for the island. Um, and additional rooms that are still being built. Um, other things that, that concerns us a little and where we're, where we're talking to the government uh, with is, for example, that they want to increase the minimum wage. And that, that, that's one of the things that they did last, last month. Uh, min increasing minimum wage, and they have the plans to keep increasing the minimum wage for the coming years. And it concerns us a lot because every time we see that the minimum wage increases, automatically companies will increase their prices as well. And we call it the negative pricing effect. Uh, if you increase minimum wage, the, the, the prices will go up. So in the end, um, um, the government is doing that because they think that you, they would increase purchasing power, but the purchasing power will not increase because the prices will go up again. This is what we expect. So these things concerns us a lot. Um, and what we see overall as well uh, uh, with the current government is that, you know, um, uh, we, we see small efforts, which are good, but what we really miss is like the overall plan. Eh? Where do we want to go to with the island? Ota director di KVK, Diederik Kamerling. I no lubidá di spar mihó ku CMB su kuenta di spar pa bo yu ku interes mas haltu ku regular i ta wòrdu kapitalisá kada tres luna. Bo por pasa pa CMB pa mas informashon. I tambe bo por kòrda ku na Cuts and Curves nan ta habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Keda den forma, keda den estilo ku Cuts and Curve. I tambe Subway ku shete sukursal rònt di Aruba. I nan bo por bai pa sea bo hot shot italiano, bo ultimate BMT, bo chicken bacon alfredo, kualkier di e pannan nan ta nan tin halá di pan ku bo por kis for di nan, òf un pizza òf un salada ku e balans perfekto di proteina i bèrdura. I tambe Coffee Break. Ku ta trese e bonchinan di kòfi for di ocho diferente pais. Nan mes ta roast kinan na Aruba pa bo hañ'é fresko fresko na final di Kaya Grandi. I kòrda bo tin Setar dot away i bo bo pay dot away i bo Setar app downloaded pa asina bo keda den konekshon ku Setar i tambe Optica Moderna ku ta brinda bo e mihó servisio mas lihé. I hasi bo sita awe mes pa bo tèst bo bista, buska bo bril, sea esun di bista, bo por buska tambe esun di solo i bo lensnan tambe nan ta brinda esaki. Shona nos a bai un break komershial, ora nos bin bèk nos tin mas notisia pa bo, entre otro ku partido di ex rapper a gana elekshon na Nepal. Keda ku nos. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subsnan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggetsnan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs unicamente na Subway. Psst, corda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Caya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of purba un di nos koffienan cu sabor special, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut of Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishita Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te na un selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishita Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Y nos ta back y laga nos continua cu nos noticianan internacional, cuminsando cu un update di e situacion den Medio Oriente, mirando cu guera di Iran ta drenta su di tres siman. Segun cu e guera ta drenta su di tres siman, no tin señal ainda di un final por lo pronto. Prijs di zeta crudo ta keda riba shen dòler pa barí i Agensia Internashonal di Energia ta atvertí di e interupshon di suministro di mas grandi den historia di e merkado mundial di zeta. Awe tòta tin un ola nobo di atake diferentenan riba kaminda. Ban skucha. Firefighters put out a blaze in Muharraq in Bahrain, home to the US Navy's Fifth Fleet headquarters. Local authorities said Iranian forces targeted fuel tanks at a facility in Muharraq in the early morning near Bahrain's international airport. They called it a blatant aggression by Tehran. Gulf states have borne the brunt of Iran's retaliatory attacks. Bahrain's defense force is reporting that 186 drone and 112 missile threats have been intercepted and destroyed since the 28th of February when the US and Israel launched attacks. In Dubai, in the United Arab Emirates, one of the city's luxury residential towers was damaged overnight Wednesday to Thursday. On Wednesday, some companies, mainly in the city's financial district, closed their offices or told their employees to leave. The UAE's defense ministry says its forces on Thursday interacted with 26 drones and 10 ballistic missiles coming from Iran. Following a reported drone attack on this government building in Kuwait City last weekend, Kuwait civil aviation authorities reported drone strikes caused damage at the international airport. Saudi Arabia, meanwhile, says it intercepted three drones headed towards the Shaybah oil field on Thursday. It's run by the Saudi oil company Aramco and is crucial to the country's oil production. Ademas, informenan ta indiká ku ehérsito merikano a usa Claude di Anthropic Anthropic pa dal miles di ophetivonan na Iran. The U.S. military attacks on Iran were carried out with the help of artificial intelligence tools from the tech company Anthropic hours after the Pentagon announced it was ending their partnership. That's according to the Wall Street Journal. The Pentagon says it has no comment. Anthropic is the company behind the popular AI assistant Claude. The military used a government version for its intelligence and cyber operations, but decided to give it up after a disagreement with Anthropic over limits on how it could be used. This morning, Claude experienced an outage, but that issue has been resolved. I di banda di Iran, nan ta bisa ku e hackernan ligá na nan pais ta tuma responsabilidat pa atake sibernétiko kontra kompania merikano. The war in Iran is raising the risk of cyber attacks targeting interests in the U.S. and Israel. Critical infrastructure like hospitals, ports, water plants, power stations, and railways are among the most likely targets as Iran tries to use its cyber operations to cause chaos and confusion. Experts say cyber hygiene is more critical during times of war and are encouraging defense contractors, government vendors, and other businesses to update their firewalls and other security systems. Since the war began February 28th, hackers supporting Iran have tried to penetrate cameras in neighboring countries to improve its missile targeting. They've targeted data centers in the region, as well as industrial facilities in Israel, a school in Saudi Arabia, and an airport in Kuwait. On Wednesday, hackers with a pro Iranian group named Handala claimed responsibility for a significant attack against a U.S. medical device company named Stryker. A threat intelligence expert with Arctic Wolf tells me that the goal of the Stryker attack was to destroy data, not to extort money. Experts are watching closely to see if Russia, China, or hacking groups allied with either country provide hacking assistance to Iran to undermine the U.S. war effort. While China has so far taken a cautious approach, there is evidence that pro Iranian hackers in Russia are already at work. According to researchers at the cybersecurity firm CrowdStrike, the hackers have tried to infiltrate U.S. networks, but so far, there is not much sign that they've had success. Den otro noticia, partido di ex rapper a gana eleccion na Nepal. Esaki tabata ayera, e Comision di Eleccion di Nepal a anuncia cu e partido Rastriya Swatantra a gana 182 di 275 asiento den e Camara di Representantenan for di e votacion di 5 di maart, unda cu e ex-rapper popular Balendra Shah a derota e veterano di cuatro biaha. Prome Minister Sharma Oli. Oficialnan di eleccion ta bisa cu e partidonan mester entrega nomber dentro di tres dia pa yena asientonan y Prome Minister Narendra Modi di India a felicita e ganadornan. A three-year-old party won Nepal's general elections by a landslide. The win positioned Rastriya Swatantra Party's candidate, ex-rapper Balendra Shah, to become the next prime minister. The country's election commission said Thursday that the RSP won 182 seats in a 275-member parliament. That is the largest majority of any party in more than six decades. Shah is a former mayor of the capital, Kathmandu. His rap music, critical of the establishment, gained him near rock star-like fame on social media. Shah's party canvassed on a program to fight graft, create jobs, and more than double the $42 billion economy in five years. The election was the Himalayan nation's first vote since the youth-led protests last September that saw 77 people killed and toppled the government. The results hold out hope for stability in a nation that has seen 32 changes of government in the last 35 years. Y siguiendo cu mas noticia, NASA, scucha bon, tin como meta pa lansa astronautanan pa biaha rond di luna dia prome di april. Ayera NASA a aproba Artemis 2 despues di un revision di preparacion pa buelo y ta mek pa pa dia prome di april pa e lansamento tan spera aki. E nave espacial Orion lo hiba cuatro astronauta, esta Reid Wiseman, Victor Glover, Christina Koch y Jeremy Hansen riba un mision di nuebe dia siguiendo un trayectoria rond di luna bulando dentro di mas o menos 4.100 mia di superficie y biahando 252.800 mia leu for di tera. NASA says that after weeks of delays, the Artemis 2 rocket is ready for launch on its historic flight around the moon. It's a test flight and it is not without risk, but our team and our hardware are ready. Pending completion of the work in the VAB and at the pad, uh, we are on track for a launch as early as April 1st. All right, so no fooling. NASA says it's aiming for a launch April 1st. For more on this, we're joined by CBS News space analyst Bill Harwood. Bill, good morning. Um, we heard there also the acknowledgement of risk. Remind us what led to these delays and what you make of the fact that NASA says we're ready for this April 1. Well, you know, they've had their problems getting this big rocket ready for launch. They've only launched it once before, back in 2022, and they had problems getting ready for that flight as well. Uh, this flight was delayed first by hydrogen leaks in the first stage, where the fuel lines attach, and then more recently by trouble with a pressurization system that's used in the upper stage. Now, they can't access that stage out at the launch pad, so they had to roll it back uh, into its processing facility, but uh, they've now made those repairs. They've done some other work as well, and they're very confident uh, that the vehicle's ready to go. So they're planning on rolling it out uh, next week. And how confident are you that this launch will go forward? We always know that any small thing can go wrong at any moment, but considering these delays and the acknowledgement of risk, do you think it's likely that this will happen? You know, I don't make predictions on this rocket. You know, the uh, and pardon me while I adjust my earpiece. Um, I don't make predictions because they've had problems fueling it in the past. All I can tell you is the engineers seem confident uh, that it's going to work this time around. They really do believe they've pounded that problem flat, as an engineer might say. Uh, and so it's going to come down to the weather and are they correct in their assumptions about their repairs? We'll just have to wait and see. But right now, they're very confident. And, re- and remind us of just the excitement around this mission because it would be NASA's first crewed mission to the moon in, in more than 50 years. How significant is this milestone? It's a big milestone. You know, they're, they're, as you said, it's been more than a half a century, and they're in a sort of self-declared race with the Chinese right now. They're planning to get there by 2030. Uh, NASA sees this as a stepping stone flight. Uh, next year, they're going to test landers in low Earth orbit. And then, if all goes well, they're going to launch one and maybe two missions to land on the moon in 2028. So, all of these flights are a big deal to NASA. All right, Bill, always great to get your insight. Thanks for joining us this morning. See you again soon. Thank you. Y por ultimo, den nos seccion internacional, un noticia un poco comico. E titulo ta Kenia a detene homber cu tabata purba di contrabanda mas cu 2000 fruminga bibo den su equipahe. Di biaha desi bira wami di kimi debe papia. Wel, na comienzo di e siman aki, e homber chines, escucha bon, Zhang Kekun, di 27 aña, a keda arestá na Aeropuerto Internacional Jomo Kenyatta, Kenia, mientras e tabata carga mas cu 2.200 fruminga bibo rumbo pa China. Investigadornan a haña 1.948 fruminga den tubonan di test specialisa y 300 mas scondi den rol di papel. Imagina bo. Awor bo ta hari, pero tin algo interesante su tras y ora nos ta mira e noticia aki nos a bin a comprende pakico. Aña pasa e servicio di fauna di Kenia a adverti di a demanda e creciente pa Messor cephalotes, esaki ta un especie mas grandi conoci di fruminga di cosecha na mundo. E investigadornan ta bisa cu Zhang, Esta e mucha homber di 27 aña cu a ser aresta tabata liga na un red di traficacion cu a wordo desmantela aña pasa. E expertonan ta bisa cu kitamento di frominga di cosecha africano gigante for di nan habitat ta stroba e biodiversidad. Awor ban scucha un audio pa nos comprende un poco mas. Kenyan authorities arrested and charged a Chinese national with attempting to smuggle 2,200 live ants in his luggage. Court filings seen by Reuters say 27 year old Zhang Kekun was arrested at Nairobi's main airport on Tuesday while he was trying to leave the country. Ant aficionados pay large sums to maintain colonies. The arrest comes amid a rise in cases of smuggling the insects. Last year, prosecutors accused suspects of being part of an ant gang who tried to move the live insects inside plastic syringes packed with cotton balls. Four men were charged $7,700 each for trying to traffic thousands of ants. Experts said the case signaled a shift in biopiracy from trophies, like elephant ivory, to lesser known species. Investigators said a search of Zhang's luggage recovered 2,238 ants, including 1,948 packed in test tubes and the rest in three rolls of soft tissue papers. Kenya's Wildlife Service said a similar consignment of ants had been seized in Bangkok on Tuesday that originated from Kenya, indicating the existence of a widespread and organized ant smuggling network. Mane bo sa tende, wa, e fruminganan aki no ta fruminganan mane nos ta kustumbrá di mira akinan na Aruba, no? Nan ta fruminganan ku mane bo bisa e nòmber, ta un poko straño pa pa pronunsiá. Messor Palotes. Esaki ta un especie, especie di mas grandi conoci di fruminga di cosecha na mundo. Nan ta, nan ta grandi, nan ta parce mane un tor, mane un kakalaka. Mi no sa con pa, nos a mira nan riba potret, ongeveer nan ta hopi grandi, dus nan ta ta hinca den tubonan, den e maleta di e mucha homber aki di 27 aña. Y nan ta tubonan toch, bo por mira uh, ariba nos um, Instagram, Su um, story, bo por mira e potret pone nan. Um, Karina a ponele pa asina boso por tira un bista ariba e fruminganan aki su tamaño. E mucha hombre aki tabata tin 2200 di e fruminga bibonan aki rumbo pa China. Nos a hasi un tiki mas investigacion y nos a mira cu hasta tin un website y un di nan cu nos por menciona ta Ants Are Us. Asina yama e website. Aha. Manera Toys R Us, pero Ants. Ants R Us, kaminda ku nan ta bende e fruminganan aki, su fruminganan ki ta wòrdu usá pa kosecha. Kiko presisamente, kon presisamente, nos no tin tur e detayenan. Kisas bosonan mes lo por Pasa un tiki tempo ta busca tocante esakinan. Pero e formiganan aki ta importante pa esey. Pero manera nos a menciona e ta stroba e biodiversidad di otro paisnan. So nan ta di Africa. Y e riba e website aki mes unda cu bo por cumpra e frominganan bo por haya por ehempel un reina. Aha, un grupo di trahadónan, dus manera ku nan yama nan di e frominganan aki, pa kasi doshen euro. Imaginá bo, dus nan ta frominganan ku nan for some reason nan ta usa nan, nan mester di nan pa kosecha. Dus e ora kisas bo por tin un mihó insight di dikon e persona aki I ku tin eigenlijk, ma nan ta bisa trafikashon di e bestianan aki, un red di trafikashon di e bestianan aki, i dikon e ta ilegal tambe i pakiko e tabata transportando 2200 flaminga bibo den su maleta. Imagina bo. I awor si laga nos pasa pa nos notisia edukativo positivo di awe titulá Barbulet ta regresá Inglatera despues di dékadanan. I pa e barbulet ku nos bai papia siguientemente di dje tambe nos a pone un potret ariba nos um, story di Instagram. Bo por follow nos ariba Instagram, ariba Facebook y nan riba nos story nan tambe bo lo por mira e potret di e barbolet, tanto di e vruminga como di e barbolet. Awe e barbolet grandi, nan ta yam'é barbolet grandi di casca di turtuga y el a regresa na sur di Inglatera decadanan despues di a desparce debí na e plamamento di Dutch Elm Disease cu a destrui hopi di e palonan di olmo. ku e espesie tabata dependé di dje pa biba. Despues di algun aña ku tin un oumento den e kantidat di hende ku ta mèld ku a mira e barbolet i tambe e deskubrimiento di e larvanan na aña 2020, konservashonistanan awor ta bisa ku e barbolet ta reprodusí un biaha mas den naturalesa i a wòrdu agregá bèk na e lista di espesienan residente di Reino Uní. Ekspertonan ta kere Ku temperaturanan mas halto i poblashonnan kresiente na Europa por por a yuda e barbulet regresá Gran Bretaña kaminda e no tabata un residente regular for di añanan diesnuebe sesenta. Basta aña. E gruponan di konservashon ta enkurashá siudadanonan di UK pa informá si nan mira e barbulet pa asina yuda monotoriá e rekuperashon di e espesie den henter e pais bek. I rekordando bo ku CMB tin diferente branchnan pa informashonnan ku bo tin mester. Um, entre otro bo tin e San Nicolas branch, bo tin e sun na Noord, Santa Cruz y na Hyatt Airport. Bo ta haña CMB Branch. Y tambe New India Assurance cu seguro di cas, auto y compania. Tranquilidad pa bo mes y bo famia. Y tambe Cuts and Curve habri for di 5 or di mainta te cu 10 or di anochi. Pa asina bo por traha y yega na bo meta di tin un miho salud. Oyentenan esey tabata tur nos noticianan cu nos kier a comparti cu bosonan. Masha danki pa por a comparti un siman mas cu nos di tur e noticianan cu nos ta presenta pa boso semper. Teniendo hopi cautela kico tur nos ta trece pa bosonan educativo, positivo y local y tambe internacional. Nacho danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas den noticia. Nos ta djaluna, djesesor di merdia aki mes na Canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Rieders. Pasa un dushi weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo. Di CMB, bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konveniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes, mi ta paga mi kuenta fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servisionan di Setar regla for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking. Regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rij. Ban online bèr. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi kuenta fácil mes. Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.